kaldın? Bilmez misin bu uğursuz obadan bir an evvel kurtulmak isterim. O Aytolun denen hatunun yüzünü bir daha görmek istemem. Hala durursun, yürüsene. Selcan Hatun. Ne var? Yok bir şey. Geçin hadi. Çabuk olun. Ya! Ya! Hay Allah Allah, hu Allah Allah, hay Allah, hu Allah Allah, hay Allah Allah, hu. Bizi Bismillah zırhıyla koru ya Rabbim. Hu Allah. Hu. Ne oluyor sana? Tekinsizdir Boyan. Girmelisin. Geyik de onları kendine çekti şeyhim. Allah yardımcısı olsun. Eyvallah. Siz kimsiniz? Neredeyim ben? Nereye götürüyorsunuz beni? Allah izin verirse kalplere vurulan mühürleri açmaya gideriz evlat. Yetişebilir miyiz şeyhim? Hızır yardımcımız olsun. Eyvallah.